Pa loke ta trata e ultimo desaroyonan na IPKO aki na Hulanda, ta importante pa remarca cu loke ta resalta pa loke ta trata e situacion di studiantenan Arubano, ta asina ey cu ta tin investigacion haci door di Ombudsman di Hulanda con e situacion e situacion ta di e studiantenan cu ta bini di Caribe Hulandes y loke ta resalta cu despues di hopi aña di inversion di trabou y cu a wordo haci na Arubahuis Ku awor akinan bo ta mira ku e situashon di e studiante ta mas pió ku e ta ta den pasado. Lamentabel pa konstatá ku bo ta tin un minister plenipotensiario ku no a hasi nada, lo nos pone esaki aki, pasobra si bo mira e resultado awe kompará kon e tabata ta por ehèmpel dies aña pasá e ta hopi mas pió. Ke men e no por hasi nada pa mehorá i e no hasi nada pa mehorá e kalidat di e kondishonnan pa e studiantenan. I ku bo ta konstatá ku e studiantenan ta bisa ku e situashon a bira mas difísil pa nan. Si bo mira e aspekto di huisvesting, ke men kamber pa studiante, no ta hopi difísil. Den nos tempu, ora ku mi mes a ta asumí responsabilidat komo minister di enseñansa, nos a perkurá e tempu ei pa atkerí kambernan pa nos tuma nan den hür i perkurá pa ora e studiante arubiano yega Hulanda e por haña un lugá di keda. I subsekuentemente e ta bai su mesun direkshon despues ku e kontrakt ei terminá. I lamentablemente bo ta mira ku esakinan no a pasa. Un situashon kaminda ku e merkado ta birando asina skars, e lo ta ta hopi mas fásil ku den nos tempu pa bo por a hasi un tipo di intervenshon asina aki. Sinembargo, e minister ku ta ta kinan plenipotensiario a perkurá pa kas pa su mes, pa e por biba manera sheik, biba bon, outo manera sheik, Pero nada pa e doelgroep pa loke ta studiando na Aruba. I e konklushon ta tambe ku e kondishonnan pa e studiante ta mas difísil i otro kosnan tambe, por ehèmpel ora nan yega kon pa nan regla na asuntunan pa atministrativo, kon pa nan regla na asuntunan finansiero, tur e tipo di kosnan aki a wòrdu konstatá i loke anos ta lamentá ta pa mira ku tur e plaka ku ta wòrdu invertí den un Arubahuis, awor aki m'akomod'é asta ku Arubahuis a sera i move motor kaminda pasobra no a perkurá. Pa mantenshon di e lugá, kimen bo ta bisa, plaka tira afó? Tin un investigashon ku a wòrdu hasi, nos a konkluí awor ki ta kasi nuebe luna ku el a tuma lugá, ta skonde esaki i mi ta suponé ku Evelyn Wever Croes ta skondé pasobra ku ta e ta esun ku ta politikamente responsabel pa e debakel i desaster ku a tuma lugá na Arubahuis, kimen bo bisa praktikamente un Aspekto mas ta bini aserka di desaster ku Evelyn Wever Croes a kometé na nos pais i awor aki bo ta mira hasta na Madre Patria tambe ku ta perhudikando e studiante arubiano i e pueblo. I un kos ku ta hopi mi ta haña dramatiko pa bo mira ku nan no ta ni sali i duna kuenta pa loke nan a hasi pasobra e rapòrt ku a wòrdu traha dor di CAD ta skondí pa lunas largu kaba hasta pa bo bisa ku por ta e rapòrt aki ta wòrdu kambia i ta wòrdu adaptá pa tapa Tur e fechorianan ka tuma lugá i awor bo no por tin konfiansa den un gobièrnu asina. Esei ta pa e aspekto di e studiantenan.